Pari puringay hongna ibudaw event daw singda kachaba makoy da thongijaba amasung makoy bu sanaramba moy pangphom isei sungdubu ningsingduna sai thajaba isei sing ayamama nai harauba hai thorumasida pangthokduna saknaduna mirol kayama lai isei asing asi saga akhoi se tunjawani lechawani hemi hena chahongani ngahongani haidi thajaba ma akhoi mai naida masi baba lengdana kaidana lai masi harau bada saklaba manipurda anglai harau ba chappa harau ba asing harau ba sina chimda sang nabi sei kharadang lokhat jaraga harau isei sing lengjan jaraga ayamda do tamsege jingde sa
그